Kaya nang rasanya tuh ketika dimakan tuh sama ngarukut di Butuh Rakungan. Jadi gitu. Ini ada madu, ada ketupat, kalau orang ini handak bainovasi apa kan? Ini mamuai madu harat, mengucuk ketupat harat. Iya. Cuma sebujurnya ini turun temurun. Kebetulan nini masih hidup. Oh. Nini masih hidup, umur nini sekitar 100 tahun lebih. Masya Allah. Nah, bahkan nini ini kada urang pertama di keturunan kami bejual ketupat, datu nang melajari sidin. Nah, jadi datu, nini, kuitan sampai ke pian nih lah. Nah, pas empat generasi ya kan. Empat generasi lah. Ya. Jadi diperkirakan mulai itu tahun 1890. Wah, iya, masih ada Balanda. Sidin anak 17. Abah ulun ni 17 bedangsanak. Oh, ha. Pencarian bejual ketupat aja. Jadi ketupat ini bukan sembarang ketupat nih lah. Otentik. Nah, jadi kaum di Masjid Al Furqan. Iya, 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 iya. 9 tahun jadi kaum, artinya kada hanya abah yang jadi kaum di masjid itu, saparanakan kami membersih masjid. Oh, iya. Nah, jadi menurut orang Banjar itu barasnya baras mayang, daun nyiur, nang ketiga iwak. Nah, ini nang bagian nang bakukucupannya tuh. Ikan dangan tuh iwaknya ini, Bang. Nang paling sensitif nih iwak. Iya. Nah, iwak ini iwaknya di atas 1 kilo. Di atas 1 kilo satu ekornya. Semua nih sambal. Sambal. Oh, iya. Sambalnya, nah, digabung sama. Belum, Bang, santan, Bang, bila ini kita bahas. Ah, iya, ada juga. Iya. Madu gunung itu artinya tempatnya memang sudah di gunung, Iya. paling tinggi. Nah, jadi naik itu 3 sampai 4 jam biasanya. Wah, mulai bawah naik ke gunung aja lah, belum lagi jalan mulai Banjarnya. Nah, belum mulai Banjarnya. Belum lagi menaiki pohonnya. Iya. Belum lagi naiki pohonnya. Medan tersulit yang pian jalani saat mencari madu nih nah di mana, Bang? Wilayahnya dan kesulitannya apa? Nah, men, binatang buasnya lebih banyak. Nah. Minimal kalau di gunung seminggu. Wah. Minimal seminggu di gunung. Minimal. Kam kira nyaman lah di madu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa handak bampik kata dia? Ayo jadi bampik kan kita. Jalan-jalan menukar madu. Nah, langkar. Madunya ditukar si Butet. Betamuan lawan kami nang unyu-unyu, tentunya di podcast Malam. Ya walaupun lah anunya tadi pas dah Butet ya kalau Marutet madu tadi mana juga kayak dipaksa unyu. Sadang lah, sadang aja. Ya, kalau Tapi ini bagus aja sih ini karena di muka kita nih ada madu ya kalau. Nah. Madu nang asli itu tau lah ada dua. Apa tuh? Tadi? Nang pertama bila dibawa menyarik, nang kedua nang ini. Mun ini orangnya nang menyarik. Kenapa? Kada. Amun dibawa wara aja kan itu. Hari itu hari ya Oh, itu pemang, pemang. Iya. Iya, jadi ini supaya kada sarbo nih, kenapa pembahasan? Sarbo itu apa tadi? Sarbo tuh pina saru lah jar urang. Ini ada madu, ada ketupat, kalau jar urang ini handak bainovasi apa kan? Kalau ya ketupat dikuahi madu pulang kan, atau nang apa saling haruan nih buat ikan dalam madu, jangan sampai salah kiprah. Salah kiprah. Kaprah itu kaprah. Amun kiprah itu anu betul. Nah, itulah maksudnya. Jadi kita anu nih apa-apanya ini masalah madu dan masalah ketupat kita pas mendatangkan ahlinya nih. Ahlinya madu dan ahlinya ketupat. Ketupat. Jadi ini mamuai madu harat, mengucuk ketupat harat. Kepala haruan, kepala haruan, kepala haruan ketupatnya jangan dikucup. Kasadakan. Ya. Hari ini kita kedatangan tamu nang luar biasa ya kalau. Ya. Nah, nang mana sidin ini, siapa nang kada tahu sidin? Banyak ai. Raffi Ahmad bisa kada tahu sidin. Hari ini kita kedatangan ownernya Madu Kaum lawan Katupat Kaum. Nah, Ya. Bang Rusli Naparin. Jadi jar habar tuh ketupat sidin ini sa paling nyaman. Nyaman. Sabanjaran. Tiada syak ragu lagi itu. Nah. Ki nang suah memakan. Nah, bujur. Bujur itu. Jadi terbukti, kawa membuktiakan ya kalau. Tapi kepala haruan juga ganal banar. Pipinya dampam. Kepala haruan ini. Jar urang tuh mon. Nah. Jadi haruannya nih pilihan. Haruannya haruan nang ganal-ganal tuh pang pinanya nih nah. Kepalanya aja bilang kayak nang gayung nih. Langsung aja kita takoni apa kelebihan Ketupat Kaum ini dari ketupat nang lain, ketupat Kandangan nang lain tadi. Berkenalan dulu lawan sidin sudah. Sudah tadi. Kalau ada nang belum ke warung sidin kan ya kalau. Oh iya. Bujur-bujur lu pintarnya itu. Terpakai ya. Ya, silahkan Bang. Jadi ngaran ulun Husni Naparin panjangnya. Nah. Kami bausaha warung katupat Kaum, warung katupat Kandangan Kaum. Ya. Nah. Nah, Jadi memulai usaha ini dari keluarga besar kami. Ya. Oh, Artinya abah, mama, kakak dan sanak tuh keluarga besar kami nih. Kami mulai ini sekitar 10 atau 11 tahun lah, 10 tahun lebih. Ini turun temurun. Cuma sebujurnya ini turun temurun. Oke, oke, oke. Nah, dari datu. Iya. Di atas pada datu lagi buyut lah. Bahasa Inggrisnya buyut lah. Ya. Buyut. Cicit. Cicit. Moyang. Cicit lah, cicit. Moyang, bahasa Banjarnya lah. Buyut anu. Buyut. Empat generasi lah sudah nih. Tatung. Nah, empat generasi, tepatnya empat generasi. Tatung. Di atas tatung tuh intah. Nah, itu bahasa apa? Itu bahasa ulun ini, bahasa Anjir, bahasa Anjir itu. Oh, iya, iya, iya. Nggih. Nah, itu turun temurun, kebetulan Nini masih hidup. Oh. Nini masih hidup, umur Nini sekitar 100 tahun lebih. Masya Allah. Masya Allah. Nah, Panjang umur. Nini ini sudah berjual ketupat. Iya. Nggih. Sebelum ulun lahir nih sudah berjual ketupat. Nggih. Bahkan Nini ini kada urang pertama di keturunan kami berjual ketupat, datu nang melajari sidin. Nah, jadi Datu, nini, kuitan sampai ke pian nih lah. Nah, Pas empat generasi ya kalau. Empat generasi lah. Iya. Jadi diperkirakan mulai itu tahun 1890. Wah, iya, masih ada Belanda. Iya sih. Kita nih lo Sebelum tahun 1900 sudah berjual ketupat. Langganannya bubuhan kompeni-kompeni. Berarti Makan ketupat, Bang. Tahun berapa, abad ke-19 lah berarti lah. 19 ya. Abad ke-19 berarti seorang Kayak Liga Italia juga. Banyu-banyu. Banyu-banyunya aja kita kada ada lagi sudah berjualan pada tuan sidin kan. Nah, ada jua nang ragu, bujur lah datu pian bajualan. Takun izin ini kami masih hidup. Nah, kebetulan ini tinggal di Banjarmasin. Di Komplek Handayani. Komplek Handayani. Oh, berarti Komplek Handayani, Jalan Bumi Mas Raya. Nah, kalau misalnya penasaran datangi aja nini sidin. Barang emang apa Nini saat ini mata sidin kada melihat lagi. Oke. Pertama sidin hendak dioperasi katarak, sudah ditawari kada mau. Nah, karena itu kan hak diri sidin. Oke. Ngalih jua dipaksa-paksa orang tuha, kalau terjadi apa-apa kita ngalih jua, padahal Beribadah aku sih kita anak anu dah. Cuma di mata sidin kada melihat itu sidin kawa maayam ketupat. Nah, Hafal sudah ya. Nah, saking menjiwai. Iya. Saking menjiwainya sidin tuh. Nini Tamat sudah nah. Ngaran nini Haji Arbayah. Haji Arbayah. Mudahan sidin sehat terus ya kalau. Amin. Nah, jadi sidin anak 17. Abah ulun ni 17 bedangsanak. Oh, ma. Pencarian bajual ketupat aja. Iya, iya. Ke-17. Zaman-zaman nang mahidupi anak sidin 17. Nah, itu sejarahnya nih. Jadi ketupat ini bukan sembarang ketupat nih lah. Otentik nih. Otentik, kawa mahidupi 17 anak. 17 ikung anak. Nah, jadi kan sudah lawas banar nih, nah semenjak nama itu pang Ketupat Kaum tuh mulai pabila tuh atau mulai Nah, nah, jadi munculnya nama Ketupat Kaum ini, kami ini asalnya sempat terhenti lah di keturunan ini julak. Dari julak itu terhenti ketupat ini, tidak ada keluarga kami yang berjualan lagi. Iya. Karena ya kurang, daya belinya kurang dan alasan lain-lain lah, kekurangan segi rasa tidak sama lagi. Iya, iya, iya. Kan yang menilai orang lain, bukan keluarga kita yang merasa. Kadang-kadang kita menilai sendiri diri kita itu tidak objektif jadinya. Nyaman ja saurang. Kita nyaman, jar orang kada nyaman. Iya, bujur. Kayak penelitian jua lah. Nah, ya, bilanya di atas 60 atau 70% madahkan nyaman, hanyar sah nyaman. Iya. Bujur. Nah, kayak jar Padil tadi jua, banyak yang kada tahu lawan sidin. Lo anggap sekalinya. Sekali lagi kan. Ada di nikah, nikah. Jadi episode terakhir kami. Jadi arwah abah, ini abah meninggal sudah kebetulan 3 tahun yang lalu meninggal. Bulan Desember, tanggal 20 Desember 2021 meninggal. Nah, 3 tahun yang lalu. Jadi meninggal arwah abah. Sejarahnya sebelum kami berjualan ini kami memasaki di masjid, membukakan di masjid puasa jadi kaum. Jadi kaum masjid, jadi kaum masjid lah. Jadi kaum di Masjid Al Furqan. Al Furqan. Di Jalan Bumi Mas Raya. Oh. Ya tahu lah. Jadi kaum Mas Raya. Lebih kurang jadi kaum 9 tahun. Iya, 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 iya. 9 tahun jadi kaum, artinya kada hanya abah yang jadi kaum di masjid itu, saparanakan kami membersih masjid. Oh, iya. Nah, jadi abah membersih masjid kada mungkin anak melihatakan gitu. Iya, iya, Nah, jadi kami menggani jua bebersih saparanakan. Iya. Misalnya sawat begani di masjid jua ada rumahan gitu nah. Iya. Nah, contoh. Nah, itu sejarahnya kami kemudian buka puasa memasaki bubur. Kami seling lawan ketupat sekali dua kali. Nggih. Jar jamaah nang lain dulak jar. Bubur terus nih. Sekali-kali ketupat. Iya, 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 iya. Sekalinya jamaah ini merasa masih gitan nih. Iya. Ah, nyaman jar ketupatnya jar. Nang kayak ketupat bahari nih jar. Nggih. Nah, ketupat bahari rasanya kayak ini jar. Hampir semasigitan memadahakan gitu nah. Jadi jaka bajualan ikam jar. Nah, itu sejarahnya. Itu sejarahnya. Jadi jar bubuhannya jaka bajualan ikam. Balanggar tahun, setahun 2 tahun. Kayak itu terus sebenarnya mas masjid. Iya. Jaka bajualan ikam payu sayang nih nah peluang usaha. Nggih. Kami menukarinya mun kada payu di lain ujar jamaah masjid nih. Iya. Oh, dijamin nih lah. Nggak ada nukari. Ada pelanggan sudah. Nah, sejarahnya itu. Ayo ai kan kayak itu aja kan lawas banar sudah masukan nih kan ditampung. Iya, iya. Bajualan lah di seberang masjid. Di seberang masjid Al-Furqan nih di Jalan Bumi Mas jua. Nah, bajualan, bingung kami menamai apa namanya lah nang cocok warung nih. Nah, ini. Kebanyakan di Banjar ini ngaran warung mama si anu. Iya, iya. Warung Mama Arif, warung Mama Ucup, ya ini. Warung Mama Oke ya. Nah, Mama Oke, Mama Oke, Mama Oke. Nah, Mama Oke, Mama Oke. Lucu lo, lucu. Dapat kena ketupat. Kembali ke ketupat. Kalian malah biu juga. Ada ini. Lalu di saran tadi, ya kita prinsipnya bahai ada dangsanak jua nih kakak ading. Kita hendak tampil beda. Ya. Nah, kreatif lawan kita berasih, berasih walaupun sederhana, nyaman, kreatif, lawan murah meringankan urang. Iya. Jor. Jadi urang tuh kawa nukar hari-hari. Nah, jadi umpama urang mencari makanan yang nyaman jua, makan ketupat aja gin ya. Nah, Nah, iya, jor. Higienis ya Allah. Higienis. Iya. Nyaman. Nyaman. Nah, Man. Heh, Paket lengkap sudah. Paket lengkap sudah. Masalah nang mewah kadanya ini kan nomor dua. Bujur. Yang penting berasih. Nyaman ya Allah. Nah, berasih jadi seorang memakan apalagi urang. Nah, ini. Seorang aja memakan hendak berasih. Bujur. Apalagi urang. Bujur. Urang pasti takutan. Nah, artinya kita memakan urang kayak itu jua. Bujur. Kita sehat, urang sehat jua. Nah, itu. prinsipnya. Barang kada kayak Visioner banar sidin. Kalau Lalu dinamailah Warung Kaum. Nah, Ketupat Kandangan. Warung Kaum Katupat Kandangan. Iya. Oh, bahari. Ketupat Kandangan Kaum. Iya, sama aja. Eh, sama. Tapi Warung Kaum Ketupat Kandangan sama jua, Pak. Nah, iya. Ketupat Kandangan Kaum sama jua. Ketupat kaum ya kalau ketupat umat artinya nih kaum nih. Iya. Golongan. Golongan. Nah, Ya kalau golongan nang katuju ketupat. Nah, Pas filosofi. Iya kan golongan nang katuju. Muncullah nama kaum itu dalam bahasa Banjar kaum itu orang yang membersih masjid. Iya. Nah, itu bahasa Banjar. Nah, rugu masjid. Masalah di Jawa di mana-mana itu kaum itu golongan, kaum itu sekelompok orang. Iya, iya, iya. Lain ini bahasa Banjar, warung kaum orang yang membersih masjid. Bujur. Marbot ya lo marbot. Tapi kalau Sudah, karena sudah 2 tahun pang terkenal sebelum berjualan nih ya kalau ketupat kaum tuh nyaman ya. Nah, itu tempat ulahan si kaum tuh nah. Tapi dasar bujur pang jua memang, salah dasar bujur kaum ini lain, selain kaum itu kaum yang lain ada jua. Sidin kan kaum Adam ya kalau nah artinya Bani golongan Adam teh. Ya itulah pokoknya kada lucu sekalinya lah. Coba lagi kena, coba lagi. Ya, coba lagi kena. Ayo nih kada dibuat gini nih. Di crop ya sebenarnya. Ya ini kan jadi lawas sudah nih buat jual anu nih lah, buat jual ketupat nih nah anu. Jadi kan ketupat nih mun itu otentik jurang sudah mulai bahari kayak kalau kayak itu sudah ya kan banyak juga nih yang kada artinya kan ketupat nih kan kada beliau aja nih ya kalau kan di asalnya di sana tuh nah. Ini nih kan terjauh pada asalnya sana nang kesulitannya tuh apa bang anu nih mah Bahan baku lah. Nah, yang otentik tuh nah. Termasuk di sini bahan baku, termasuk keunggulan, termasuk dari segi kualitas. Yes. Oh, yes jurang. Apa? Jadi bahan baku ketupat ini memang bahan bakunya tuh harus seraba yang baik. Nah, ini premium jurang. Premium. Premium. Nah, jangan free ongkir. Lucu nih lah. Menurut orang Banjar itu barasnya baras mayang. Oh, mayang. Baras berarti harat barasnya. Jar urang Banua, baras ini kualitas nomor satu. Ya, baras. Baras asli urang Banua. Iya, baras larang itu. Kualitas nomor satu. Lanyap di tenggorokan. Nah. Nang kedua, daun nyiur. Nyiur. Nah, daun nyiurnya ini memang daun nyiur segar. Oh. Jadi daunnya itu kami hindari yang menggunakan yang agak layu itu kami hindari. Oh, iya. Oh, berarti fresh terus nih, Bang lah. Nah, jadi itu mempengaruhi kualitas. Karena ini, inilah. Karena kayak ini ketika kita mengambil daun itu sudah layu, kita ketika nongkrong di pasar itu sudah mulai layu. Oke. Ketika hendak kita masak tuh bertambah layu. Iya, bujur. Nah, dan rasanya kada harum. Iya, iya, iya. Nah, jadi daun itu kami langsung mendatangkan seminggu sekali dari kebun. Oh. Jadi kami telepon orang kebun, kirimi daun nyiur 50 ikat. Ya, ya, ya. Kirimi daun 70 ikat. Nah, kayak itu. Kalaunya sempat diam di pasar, itu kan 2-3 hari sudah di pasar. Oke. Itu artinya kualitas kita sudah harumnya kurang. Iya, iya, iya. Oh. Nah, itu kedua daun. Nggih, nggih, nggih. Nang ketiga iwak. Nah, ini nang bagian nang bakukucupannya tuh. Ikan dangat tuh iwaknya ini, Bang. Nang paling sensitif nih iwak. Iya. Nah, iwak ini salah mengirim, supirnya membawa di jalan laju atau membawa kelontoknya tegana di jalan lambat. Ini bisa mati di jalan. Oh, kira tadi bisa maju iwaknya kalau kelambatan sampai. Karena iwak-iwaknya ini, iwaknya di atas 1 kilo. Di atas 1 kilo satu ekornya. Oh, makanya ini kepalanya nah. Paling halus banar, paling kecil itu 1,2 kilo. Rata-rata 1,5 kilo satu ekornya. Tangah 2 kilo lah beratnya lah. Jadi untuk menjaga kualitas dilihat tampilannya bagus. Pokoknya masih hidup nih haruannya. Iya. Jadi dijaga supaya hidup itu 1,2 kilo itu hidup sampai ke tempat. Iya, artinya kada kawa taguncang lah berarti bisa mati iwaknya. Jadi ada penanganan khusus lah. Oh, ada ujar khusus lah. Ada penanganan khusus, banyunya harus bersih. Ditreatment kalau kita datang ganti. Berarti dari segala aspek nih lah. Dari segala aspek nih. Dari segala manuk banyu haruan aja gini lah sembarangan membawa. Nah. Kayak apalagi cara mengulahnya. Tiga hal sudah tadi lah. Ya. Baras, daun, daun, iwak. Iwak. Ya. Nang keempat nih digabung semua nih sambal. Sambal. Oh, iya. Sambalnya nah, digabung Oh, iya, belum, Bang, santan, Bang, bila kini kita bahas. Ah iya, dijual. Santan nih kan nah, ada secara singkat, secara singkat santan ini santan segar. Iya, iya. Santan yang sekarang ini sudah ada nang santan kemasan. Diparah. Iya, iya, iya. Kalau santan kara itu kan ini sudah diproses. Yang kemasan tuh kan boleh. Santan kiri itu kada kawa. Kara itu kan. Santan sudah dikemas itu sudah tegana. Oh, tegana sudah lah. Marut, marut sudah rasanya minyar, minyar. Tidak kurang cocok lah. Iya, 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 kualitas kada baik. Kita mau yang fresh, serba fresh. Iya, iya. Nah, jadi kan istilahnya sigar. Nah, jurang Banjar itu sigar. Iya, iya. Nah, jadi santannya itu segar. Iya, iya, iya. Jadi yang sudah beparas kami nukar. Karena sekarang sudah ada mesin pemeras. Iya, iya, iya. Banyak di pasar. Iya. Nah, itu santan. Kemudian ada lagi sambal. Sambal. Nah, sambalnya ini yang biasa kita aduk di kuah. Iya, nang supaya nang rasanya tuh ketika dimakan tuh sama marukut di butuh rakungan. Jadi banyak. Masamnya dapat, ini apa? Pedasnya dapat. Kan dasar bujur kalau sambalnya tuh kan kayak apa tuh? Bujur, kada gampang. Bujur, kada. Salah satu penentu nikmat. Cita rasanya ya Allah di sambal, cita rasanya. Nah, ada model kayak nang masam-masam itu nah. Ini ada masam-masamnya nang padas pang lebih satu kata makan padas. Lawan ada rasa khas dari masam. Tadi butuh rakungan. Bisa disensor lah. Iya, Sensoran itu aman. Tadi lanjing itu. Lanjing itu. Lain lanji, lanji itu berarti ada di pikiran bubuhan antum. Tapi lanji itu bukan sembarang lanji. Lanji itu apa pokoknya? Lanji itu apa? Lanji lancar mengaji. Nah. Hai, bujur pulang. Ini kena anu nih, kena band urang nih. Oh, ini ini. Nah, aku menyuruh aja lah. Terus lanjut, Bang. Jadi sambal tadi kayak apa pian mulahnya? Salah satu jua yang paling penting di sambal. Di sambal ini, di situ kan ada campuran rempah-rempah. Nggih, ya. Ada serai, ada lain-lain lah. Lengkuas, ada jahe, ada lain-lain lah. Iya, iya. Pokoknya. Kada kawa manukan beritaan, ini bagian pian. Mau pati. Jadi resep. Bumbu rahasia. Iya. Iya. Nah, jadi dicampur tadi lah. Nah, itu pun bahannya tuh harus yang higienis jua lah. Segar, segar. Iya, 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 iya. Artinya bumbu rempah-rempahnya itu benar-benar masih fresh lah. Fresh, segar, jangan yang layu, supaya rasanya itu menendang. Iya, nah, nang mangarukut ke butuh rakungan tadi rasanya ya. Berarti pian ni menukar bahan tuh hari-hari lah, kada kawa menyetok lawas lah. Kada kawa. Jadi seberapa tahan dan sesegarnya aja. Iya. Oh, artinya. Jadi istilahnya Kalau inya kelawasan, itu dari segi kesehatan kurang baik. Iya, iya, iya. Karena contoh santan disimpan lawas-lawas itu kolesterolnya meningkat. Iya, minyak. Oh, iya. Nah, iya itu. Itu kita, ulun yang berjualan aja handak makan ampun ulun handak sehat. Bujur. Ulun handak memberi makannya supaya urang sehat. Bujur. Nah, supaya sehat kita makan pang, ambil pang deh. Nah, ada, nah, pas buka puasa lah itu. Nah, pas itu. Kami kita makanan aja kalau. Ada nih, Bang. Ada nih, minumnya, terima kasih Prof lah sudah beri minuman. Asli. Nah. Ya, urang bakacak makan ketupat Kandangan nih. Nah lah, orang banyak kada tahu bahwa nang kada semua bakuah tuh ya kalau pakai sendok ya kalau. Nah, bahwa ketupat Kandangan ini biar bakuah tapi pakai tangan ya kalau. Harus pakai tangan jar urang makan ketupat Kandangan nih. Ada kah, Bang, sejarahnya? Ini itu, Bang. Kenapa jadi harus betangan? Sebujurnya pakai sendok itu tetap betangan jua, Bang. Ayo, Bang, pulang. Bakacak tuh nah. Kalau sejarah secara khusus atau anunya kadada pang sebujurannya nih. Iya. Cuma nang kalau dari nang buyut kami tadi, sidin mencobai nang bakacak, nang besendok, sudah dicobai sidin. Ya. Nang baras rukut, baras mayang, baras mutiara, Ya. baras unus, Baras dicobai sidin. Raskin, kuat pakai raskin. Rasanya. Mana nang paling nyaman? Oh, lo ya. Jadi dicobai sidin. Nang paling nyaman itu baras mayang. Nah, sudah baras mayang ini pulang dicobai sidin pulang bakacak pulang. Sekalinya nyaman. Nggih, nggih, nggih. Lalu sidin makan bakacak. Yang bakacak maksudnya kayak ini dan kayak ini nah. Nah, meresap. Nah, ini ya. Nah. Nah, Ya. Nah. Jadi nang dua anu, dua season nah mencontohakan nah. Ini dia nang versi nang bakacak, ini nang besendok. Oh, berarti nang di seberang sana pakai kacakan lah, di sebelah sini pakai sendok. Kita kan pian melihat aja lah. Terkenal. Silakan makan nah. Ini kita jadi berubah jadi konten food vlogger. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu supaya objektif tadi penilaiannya. Ya, kalau nah, jadi ampunnya jangan memakan. Ya, jadi kan sebelah sana pakai tangan, sebelah sini pakai sendok ya kalau. Artinya jurinya objektif, objektif. Objektif lah. Nah, kada ada anuan gitu nah. Ya, boleh. Kada ada bekerja sama. Nah. Dasar tanah. Iwak haruannya ini nah seorang igutnya balas maigut jua nah. Hidup ngarannya masih. Bila balas maigut. Nah, dasar bujur lah, dasar bujur nah. Ini panggang kah apa kah iwak ini, Bang? Babanam. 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 Basap, basap. Rasanya aja gin lah. Asap ya. Aroma-aroma bau iwak aja nyaman banar nah dicium. Kalau dilihat sepintas lah kayak kada bebanam. Ya, nang kayak besanga lah. Nang kayak besanga. Ya. Karena kualitas kami jaga tadi. Nah. Nah, kalau dia kuningnya juga. Dikira orang disanga. Ya. Ya, ya. Padahal lah. Padahal diasap. Kelebihannya diasap, masak sampai ke tulang. Oh, munnya basanga kada tentu lah. Kada tentu. Dan masak sampai ke tulang ini rasanya khas pakai tempurung. Ya, ya. Pakai batok kelapa rasanya khas. Asap-asapnya tadi dikit. Halaban. Nah, jadi masaknya sampai ke tulang rasanya khas muncul. Kuahnya gin lah likat-likat nang nyaman gitu lah. Nah, likatnya sedang. Lemak santan. Lemak santan dan aromanya ini harum, saking harum ini kucing baparak nah. Ada kucing pemirsa ini 16 biji. Biji gitu tuh. Jadi untuk apa namanya saat ini tuh apa namanya kayak bahan baku nih nyaman aja lah. Nyaman aja itu bang, nyaman-nyaman ngalih lah itu, cuman ada aja ya kalau. Ada. Nggih. Jangan cari orang tadi bang lah. Selama ini kan sudah lebih profesional, ke sini ke sini lebih profesional kita mengikuti perkembangan zaman. Jadi artinya sudah banyak kebun-kebun yang bekerja sama, kolam-kolam ikan yang sudah kami kerja sama. Ya. Pedagang-pedagang juga bekerja sama. Langganan mambil lah. Artinya sudah lebih profesional lah. Iya. Jadi istilahnya kalau untuk kosong barang itu kecuali mungkin kerusuhan lah jua kan bala. Kalau selama orang bertanam aja ada aja masih, kalau orang beternak aja. Kada kawa pengalaman lagi orang kerusuhan itu. Nah, misalnya tuh bang lah, iwaknya nih bang nah diganti atau lawan iwak haruan tuh memang kan yang jelas kalau selain iwak haruan pasti menghilangi kekhasan lah mungkin. Nah, pertama itu nah tahu dari segi rasa lah kira-kira atau memang sudah terlalu otentik ya kalau pokoknya. Nah, Nah, suah lah coba tongkol kan misalnya. Nggih. Toman kah? Nah, atau iwak nang suah, suah. Nah, nggih, nggih ya. Selain iwak haruan tuh suah kami cobai sudah. Iya, iya. Artinya ibaratnya kaldunya di iwak haruannya ini. Nah, jaka ibarat nasi sop itu kalau kadada ayam atau daging kada berasa. Iya, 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 iya. Nah, itu haruannya fungsinya Nggih, nggih. memunculkan kaldunya nyahas. Oh, jadi itu yang anu lah. Nah, jadi nah, mungkin kada kawa tergantikan oleh iwak lain ya lah. Tergantikan oleh iwak lain. Iya, iya, iya. Misalnya kan ada jua yang pakai talu. Tapi lu dulu suah ada tambahan aja tuh topping. Tambahan topping lah. Dulu ada madahkan jaka iwak lele aja, Bang, aja ada tarus jar. Oh, nggih. Jaka iwak lele aja ada tarus jar. Ternyata kaldunya lain, rasanya lain. Ketika dicup di kuah, beda rasa kuahnya jadinya. Oh, pengaruh kuahnya lah. Memberi rasa ke kuah kan. Jadi kaldu, jadi kaldu. Jadi kaldu. Iya, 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 iya. Nah, ini pemirsa. Anu gin, haruannya hangit, rasanya jadi rusak. Oh. Wah, ini sedikit aja. Berarti dasar bujur spesifik banar lah, detail banar cara pembuatannya nih lah. Kada boleh terlalu masak banar. Berarti itu kan misalnya walaupun bahannya ini sama, sama seluruh bahan ini nah, jadi rasanya belum tentu jua sama lah, karena sama. Teknik memasaknya ini nah pulang ya kalo. Teknik masak nih. Artinya memang kada kawa nang ditiru sembarangan urang ya kalo. Iya. Memang sulit nih anu. Biarpun komposisinya sama lah, sama. Belum tentu rasanya sama. Bujur. Nah, jadi ya lah. Gasan bagiannya nah, nang menonton ini nah, handak makan ketupat kaum nih ke mana mendatangi jar? Nah. Nah, ini mendatanginya warung ketupat kaum ini ada tiga cabang. Nah, tiga buting warung. Nah, satu di Bumi Mas, Bumi Mas. Jalan Bumi Mas Raya, Komplek Bumi Pertiwi 1. Nah, itu satu. Masuk 150 meter. Iya. Nah, itu sudah buntu. Di ujung lah. Ujungnya warung kami. Halaman luas, parkiran nyaman, Oke. Rasa nyaman. Mobil nyaman, parkir kendaraan nyaman, Rasa nyaman. Rasa nyaman, warungnya nyaman jua duduk. Nah. Bersih. Atau di anu lah, Bang, lah, Pak, mencari di map ada aja lah, misalnya ketupat kaum, ada, ada lo, nah. Warung kaum, iya. Warung kaum ketupat Kandangan. Muncul tuh tiga buting di Bumi Mas dua, iya. Di Gambut satu. Oh, di Gambut satu aja. Nah, di Gambut. Nah. Di Gambut, Pak, mananya? Ya. Di Gambut di sebelum pom bensin kalau dari Banjarmasin, kalau dari dalam kota. Ya, ya. Sebelum pom bensin Gambut, sebelah kiri. Sekitar 100 meter. Nggih, nggih. Sebelah kiri jua. Sebelah kiri. Handak nyaman pas memutar jalan. Iya. Nah, ya, ya, jalan nah. Depan. Pas di depan menumpuk atau warung kaum. Menumpuk. Dan jua pemirsa, warung ketupat kaum ini didatangi seberataan kalangan lah. Ya. Alhamdulillah. Dari masyarakat biasa sampai pejabat-pejabat. Pejabat-pejabat. Nah, pejabat-pejabat RI aja datangan ke sini rajin biasanya. Nah, bila pian handak jadi pejabat, makan di sini dulu. Nah, ulun makan ini lah. Iya, jadi paling pejabat ini nang pejabat kaum dahulu ya kalo. Nah, rasa bujur, rasanya rasa pejabat. Wah. Jadi kaum, mang kaum tuh pejabat di masigit ikam tahu lah. Ini aja nang wani menagur urang. Ada sebujur. Ada benang ya kalo, ada benang di masigit. Nang urang tuha nang bahamburan kita kursi ini, mau kau jangan bahamburan. Siapa nang wani menagur nang itu? Ah, bujur. Pejabat kaum tadi. Masalah pejabat seharian pejabat jua. Pemuda zaman batu. Bahari banar. Itu kena kayak arca. Pemuda pembalap. Apa? Pemuda berbadan gelap. Meneng. Tahu betakon kayak kalau bang adanya tahu jua alam picik nih, insya Allah tahu aja ya. Insya Allah tahu ya. Apa namanya ketupat kaum tuh nang. Bila ada bisa di-inbox di Instagram. Nah. Iya, jadi ada Instagramnya sambatakan bang. Instagramnya warung.kaum. Nah, warung warung.kaum, warung.kaum. Karena editor teruskan anunya di Muhammad Sahril. Editornya ya kita jua bang. Jangan, jangan dikaitu-kaitu ingin. Ngalih mandak. Menambahi anu, menambahi admin gawi. Ya lah itu banyak. Warung.kaum nah, tetap nyaman mengatakan. Itu tadi bapandir masalah katupat ya kalo. Sekali sidin ini kan ini hayu usaha. Iya. Nah, hari ini kita kedatangan jua selain ketupat, kedatangan jua nah madu. Madu. Madu kaum jua. Madu kaum jua. Apakah madu ini bekuah, beketupat? Kada tahu. Nah, lagi kita menjelaskan anu suruh sidin aja menjelaskan kena. Madu nih bang bang, umai ada kucing. Ini kan saking nyamannya baunya ini nah. Ya kalo ini boleh ke kaum nih bang. Kaum, kaum madu. Nah. Honey, honey. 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 Honey lah. Honey, honey. Tulisannya bujur. Honey, honey. Kenapa jadi pian tapikir handak bausaha madu, handak mengumpulkan duit ke pian saduniaan? Jadi selain ketupat kaum ada jua madu kaum. Nah, kaum madu. Nah, jadi berdasarkan sejarah tadi ulun kisahkan panjang tadi lah. Ya, nggih, nggih. Ini bejualan ini handak maulah kami sehat. Kami nang makan nang bejualan ini sehat. Iya. Nang memakan ketupat kami ini sehat. Nggih. Iya. Alangkah senangnya kami nang memakan ketupat kaum ini sehat-sehat urangnya. Iya, iya, iya. Ah, aja makan ketupat kaum saban minggu sehat-sehat urangnya. Nggih. Artinya dari segi bumbu kami pikirkan kolesterol apa-apanya sudah kami uji lab. Iya, iya, iya. Jadi rempah-rempahnya itu untuk penetralisir lemak dan lain-lain. Bahkan dalam iwak haruan ini kan banyak Albumin. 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 Bermanfaat banar bagi tubuh lah. Oh, iya, iya. Gasan luka, gasan menyembuhkan segala reproduksi apa-apa lah. Iya, kemana. Ya kada rabah jua nang nyata. Nah, itu. Inya mau ketupat nih. Kalaparan rabah ya. Pokoknya sudah kami uji lab nih untuk kesehatan ini. Kada kuat. Artinya meskipun ada mengandung lemak tetapi tetap aman. Iya. Dalam batas Lemak wajar. Yang baik ya kalau. Nah, dalam batas wajar. Iya, dalam batas wajar. Kada maulah sakit parut. Nah, itu sejarahnya kami berjual tadi secara singkat nih. Iya. Amun minum makan ini sekawahan ya kada baik jua kalau, Bang. Nah, iya. Lalu ulun nih terpikir, Ya. terpikir terakhir tadi kan tulak umrah. Iya, Umrah. Umrah, umrah. Jadi ada beberapa persinggahan lah di sebelum umrah itu kan. Ya. Merasai madu di hotel-hotel bintang lima nih. Merasai madu. Kenapa ulun bila minum madu selalu sakit gigi? Gigi ulun ada belubang. Nah, ini. Ulun anehnya madu asli ini tapi maulah gigi sakit. Iya. Lalu jadi pertanyaan nih. Ya. Asli kah atau kada? Nah, itu. Nah, jadi penasaran ulun nih. Agak terakhir umrah tadi, bulik umrah. Bulik umrah dari tempat persinggahan tadi, ulun jua handak mencari madu nang bujur-bujur asli, nang tangan ulun seorang maambilnya. Iya, iya. Nah, itu sejarahnya. Karena ulun di dalam Al-Quran itu kadada efek sampingnya madu nih. Di dalam Al-Quran tuh obat yang menyembuhkan bagi manusia. Iya. Apabila minum madu, ada kakawanan jua lah. Iya. Sakit di sini nah jar. Di belakang nih. Nggih. Ada ulun sakit gigi. Iya. Ada urang lagi pokoknya hanyut dia imbah minum madu kada tahan dia panas dia. Ah, jadi mati ulun maka di dalam Al-Quran maulah sehat. Nggih, bujur. Jadi pertanyaan, ulun handak bujur-bujur nang asli, nang ulun maambilnya di pohon. Iya, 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 iya. Datanglah ulun lawan sepupu ulun ke salah satu tempat di Kalteng gitu nah. Nggih, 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 nggih. Datang ulun, lalu ulun datangi. Bisa lah ulun nukar madu, tapi ulun umpat ke pohonnya. Nah. Oh, ternyata banyak betakun, bertanya lawan masyarakat nih. Nggih. Kebanyakan dari 10 itu satu aja yang berani menyanggupi tantangan nih. Membawakan pian langsung ke pohonnya nih lah. Sarangnya ya kalau. Berani menyanggupi tantangan, hakun ikut ke pohon. Umpat ke pohon, hakun kada ditukari, ikut ke pohon. Ya, di situ inya memberikan syarat jua. Boleh ai pian ikut ke pohon, Iya. Tukarilah 100 kilo jar. Oh, Pak. Jadi jua nah, asli. Iya, iya. Oh, ini. Artinya kan Ini berarti berdasarkan keresahan pian aja nih. Keresahan. Handak banar merasai madu nang asli kaya apa gerang? Nggih. Membuktiakan di Al-Quran bahwa madu ini kada memiliki efek samping apa-apa. Tidak ada memiliki efek Lalu samping. Handak mencari nang bujur-bujur asli harus Iya. melihat bujur Harus prosesnya. bujur. Lalu bemodal tadi 100 liter kah? 100 100 kilo. 100 kilo. 100 kilo. Itu pang syarat dari urang ya kalau. Dengan harga yang sudah disetujui berapa harga per kilonya? Ayo kada apa-apa. Asal ulun melihat dengan mata kepala saja, bila kulihat langsung ulun bulik. Iya, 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 iya. Jangan nang terkontaminasi tangan-tangan siapa nih. Langsung dari pian melihat mata kepala sorangan ya lah. Jangan jar-jar lagi ya kalau. Tulak ulun nih kan, Iya. tulak. Video, foto hasil panen nih. Nggih. Oh, sidin maambilakan dipanen jua, dipoto jua, video jua. Bawa bulik madu nih. Sebelum bulik tuh minum dulu setengah cangkir. Nggih. Madu nih minum setengah gelas. Kalau segelas mineral itu, yang gelas itu kan 230 mili. Kemungkinan ulun itu minum 100 mili lebih lah. Iya. Biasanya 2 sendok aja ulun sakit gigi. Iya, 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 iya. Yang ini Apalagi nang setengah cangkir gitu lah. Setengah cangkir ulun minum. Ulun rasakan bulik 6 jam mulai perjalanan kan bulik ke rumah. Kadada sakit. Nah. Nyaman awak sigar. Nah, berarti apa nang maulah sakit tadi? Gigi kada sakit, padahal gigi ulun masih belubang. Iya. Oke. Kada sakit gigi, kadada sakit apa-apa, sigar awak. Bahkan sapanen madu ini tempatnya menantang. Jadi awak tetap fit. Oh, biar nang jalan jauh nang lewat lembah kayak itulah. Mauji ini nah. Iya. Masuk. Jadi ulun nih kadada sakit gigi nah. Oh, ini asli nih jar ulun nih. Oke. Nah, dari situ setelah mengambil dengan disaksikan tangan sendiri dan Mata langsung melihat nih, melihat asli langsung. Nih. Nggih, nggih, nggih. Nah, dari situ ulun handak menyediakan madu nang bujur-bujur asli. Iya. Iya, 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 iya. Supaya manfaatnya tersebar luas lah. Iya. Nah, jangan terkontaminasi apa-apa. Iya. Iya, iya, iya. Karena kepercayaan ini susah dicari. Bujur. Dan kita sekarang dengan teknologi canggih, kepercayaan jua kada cukup. Nggih, nggih, nggih. Harus ada bukti. Buktinya apa aja? Ya, iya, bujur. Barbuknya apa aja? Barbuk. Ya, kena asli. Dan asli, jua misalnya buhan pian handak, nah, bujur jua kan asli handak umpat boleh yang lo, Bang. Ya, umpat boleh. Syaratnya apa, Bang? Syaratnya nukar 50 kilo minimal. Nah, itu syaratnya. Dan tahan. Misalnya pian handak tahu ini keasliannya asli atau kada, yang dari muntung sidin dari itu lihati channel YouTube sidin ada. Nah, sidin yang ambil madu nang di atas pohon ganal ya. Kalau Bang, apa namanya channel YouTube-nya, Bang? Channel YouTube-nya Madu Warung Kaum. Nah, Madu Warung Kaum. Kada betahan lagi karena madunya sampai ke baju-baju sudah. Baju sidin. Baju namanya baju madu. Madu Warung Kaum. Madu Warung Kaum. Nah, ada anunya baca. Dan di situ ada yang cuman misalnya sidin ambil ke hutan di video terus yang dijual yang palsu ada lah. Ada. Memang asli itu jua. Karena di situ sidin mah anu merequest nama nah handak-handak, Bang, lah. Iya. Di-request sama sidin. Di situ artinya memang asli sidin. Ya. Baca wakaf langsung. Aja pian baca wakaf lah. Jangan kawan ulun ada jua. Apa dah? Baca manakib kah pian? Manakib madu. Jadi di YouTube sidin tuh mulai dari perjalanan sidin masuk hutan, habis tuh memanen, memanen berapa ikung urangnya, benaiknya kayak apa, Iya. Kesulitannya kayak apa mencari madu. Bujur. Kita abadikan ya. Nah, handak ulun takunakan ini pian kan umpat terjun ke lapangan ya kalo. Iya. Dengan otomatis dengan pakaian yang safety ya kalo. Safety lah. Suah lah pian disangat penyanga, disarat lebahnya nih, sangatnya nih. Lebahnya. Nah, kalau berbicara sengatan ini, kita kalau di hutan ini sudah sesuai standar tadi. Nggih. Tapi kalau disengat itu pasti ada tetap. Ya. Walaupun kita dua tiga lapis baju, pasti ada tembus. Panjang jua lah anunya lah. Satu atau dua tiga ekor tuh pasti tembus dah. Karena madu lebah itu kalau semakin siang semakin ganas. Jadi biasanya kami batasi kalau sudah lewat jam 10 kita harus turun. Iya. Harus selesai. Nah, jua madu-madu ini kan ada madu hutan nang pian ambil tuh beda-beda jua lah, Bang, jenis-jenisnya lawan nang hasil-hasil madu nang pian ambil selama ini. Ada nang kuning, ada nang hirang, ada nang Nah. Hirang-hirangan ya. Ini kebetulan yang kita pajang ini ada tiga tempat. Biasanya ciri khas itu kalau nya madu gunung. Nggih. Madu gunung itu artinya tempatnya memang sudah di gunung, Ya. paling tinggi. Sudah ya kita naik pun tidak bisa pakai mobil. Oh, di puncaknya lah. Sudah pakai trail. Nggih. Pakai trail biasanya baru bisa naik. Ya. Nah, jadi naik itu 3 sampai 4 jam biasanya. Wah, mulai bawah naik ke gunung ya lah, belum lagi jalan mulai Banjarnya. Nah, belum mulai Banjarnya. Belum lagi menaiki pohonnya. Iya. Belum lagi naiki pohonnya. Nah, pohonnya jadi tadi apa bedanya, Bang? Nah, iya. Jadi madu gunung ini yang hitam ini khususnya karena di pohon-pohon gunung itu agak pekat warna-warna kembangnya. Dan pohonnya lebih tua. Ya, ya. Pohonnya lebih tua. Khas tuh di gunung tuh kembang-kembangnya. Nggih. Kembang kaminting. Ya. Kembangnya, bukan kamintingnya lah. Ya, ya, ya. Rasa banyu sop pulang. Kembang kaminting. Karamunting. Apa nih, gaharu. Oh, gaharu. Banyak tumbuh di gunung jua. Gaharu pian tahu sorang kayak apa kembangnya. Harum. Oh, harum. Warnanya agak kehitam-hitaman, agak tua. Iya, iya. Iya. Nah, itu kembangnya mempengaruhi di warna ini. Oh. Berarti salah urang tuh lah anu, oh, madu asli tuh warnanya hirang aja atau madu asli tuh warnanya kuning ya. Iya, iya. Ada mesti gitu. Ada mesti. Apa nang dimakan lebahnya lah? Apa dimakan penyengatnya? Iya, iya. Iya. Atau ada nang memadahkan ini madu kambang mawar ya, misalnya madu kambang mawar. Secara pemberian nama sudah luput. Iya, iya. Kenapa? Madu kambang mawar karena madu itu menghisap semua kembang. Oh, kada mawar aja nih. Kebanyakan mawar aja dihisapnya. Iya, iya, iya. Bahkan kembang desa aja dihisapnya. Madu ninya pohon gulu gini dihisapnya. Iya, dasar bujur. Kita betamu rajin. Coba aja kada percaya. Kada mandang, kada mandang urang katanya. Kambang desa, kambang palu. Sampai kambang sarai. Saya merasa kana belawa gulu. Nah, jadi madu ini banyak mayoritas warnanya agak tua di gunung pohonnya. Oh, iya. Memang itu ciri khas gunung lah, Iya. karena lebih buas gunung ini daripada di bawah. Iya. Karena ya tadi banyak binatangnya, segalanya, medan lebih menantang. Iya, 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 iya. Jadi warnanya itu memang dari dulu, para pendekar madu yang dari dulu itu sudah tahu madu gunung itu hitam warnanya sama lebih kental. Lebih kental lah. Kalau kita aduk kayak gini, Nah, lebih kental. Nih. Daripada ini nah. Oh, iya, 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 iya. Nah, tapi Bang, masalah ini kan berbeda warna nih. Apakah berbeda jua kah harganya atau kualitasnya gitu nah? Khasiat, khasiatnya. Nah, kalau harga ulun samakan aja. Oh, samakan aja. Karena ya selera orang masing-masing. Iya, bujur. Ada yang ketuju kental, ada yang ketuju cair, ada yang ketuju ini yang anum ini. Iya. Beda harum kembangnya beda. Ini madu anum lah. Madu anum ini di bawah, di bawah itu di pinggiran sungai, Iya, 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 iya. di lokasi di bawah dari gunung lah. Iya, iya. Jadi warnanya ini ada yang hampir kayak kuning emas. Ada nang kayak parak minyak lamak warnanya ya. Mendekati putih ada jua, mendekati putih. Karena banyak wanyinya, lebahnya banyak minum. Oh. Banyak minum di sungai. Oh. Lalu tercampur anunya nih lah, lawan banyu. Biasanya ada orang menyebutnya bee pollen. Nah, bee pollen itu setelah lebahnya minum di sungai jadi madu. Kalau di gunung lebahnya susah mencari banyu. Mencari banyu lalu. Jadi lebih kental. Oh, iya, iya, iya. Apalagi gunungnya belum pasang PDAM. Nah. Bener. Karena pian kan bepadah tadi tuh mencari madu nih yang di gunung, habis itu ada yang di parak-parak sungai. Medan tersulit yang pian jalani saat mencari madu nih nah di mana, Bang? Wilayahnya dan kesulitannya apa? Nah, yang paling sulit lah. Mahadang nasi dulu. Nah, nah. Sebenarnya mencari madu ini kadang-kadang ada juga yang mudah, kadang-kadang ada yang sulit, ada yang sangat sulit tadi tingkatannya. Yang paling sulit itu secara umum di gunung. Karena dari Banjarmasin kita membawa motor pickup, mobil pickup. Kemudian itu kami membawa trail. Satu pickup tiga trail. Kami membawa sampai enam trail bisanya. Nah, jadi pakai trail kami sudah tidak bisa naik lagi. Kami turunkan trail, itu naik lagi 4 jam. Oh, bulang-bulik 8 jam. Ke atas gunungnya itu naik 4 jam. Iya. Pakai trail itu. Iya. Sudah berapa jam, bahkan medan trail itu tidak bisa dipastikan, ada kita susah jalannya, ada juga. Bahkan di gunung ini juga tidak hanya jalan yang susah, binatang buasnya lebih banyak. Nah, Oh, ya itu. Iya. Pernah tetamu apa pian, Bang? Itu kalau macan kami pernah lewat. Ya. Cuman tidak sempat terabadikan di dalam channel YouTube. Oke. Kucing hutan ada diabadikan di dalam channel YouTube. Kucing hutan itu sudah mirip macan juga. Taringnya panjang. Iya. Nah, Mana panjangnya ini, Bang? Taring berataan. Taring berataan nih, walaupun handap. Kukang. Kukang aja. Sama di gunung ini cuacanya ekstrim. Kalau siang panas. Ih, lembab lah. Nah, Iya, iya. Lembab anunya luar biasa, anu tenaganya. Kalau malam super dingin. Iya, iya, iya. Nah, malam super dingin jadi Oh, malam, Bang lah. Minimal kalau di gunung seminggu. Wah, Minimal seminggu di gunung. Minimal. Kam kira nyaman lah jadi madu. Larangnya madu ada ngintu aja. Kada tahu buhan ikam mancari jadi ngalih banar. Sebulan belum lagi belum ada macan ya kalau iya mun macan nyumbat lalu lah aja. Langsung buatnya. Kada lah marah langsung. Mamah-mamah cantik. Nah, kalau kita pengen madu asli lah. Kalau kita pengen madu asli, ya kayak gitu medannya. Iya. Dan pohon yang dihinggapi madu ini benar-benar jarang dijamah manusia. Di dalam, Bang lah. Nah, jadinya tegantar aja istilahnya pohonnya, bejauhan lebahnya. Iya, bejauh. Oh, sensitif banar berarti lah. Sensitif jua. Lah, ada apalagi ada asap yang bebanam-banam. Iya, makanya rajin lah manu tuh asap, Bang lah. Nang manu apa nang di atas pohon tuh rajin masak asap. Iya, masak asap. Nah, cuman kalau kita panen itu kan dengan teknik-teknik yang sudah dikuasai para ahlinya tadi, artinya lebah itu bebulik lagi ke pohon, diusahakan bebulik lagi. Oh, artinya memang ada treatment lah ya Allah. Bahkan ada beberapa pohon, jar pemanen yang di kampung itu sudah 10 tahun kembali aja terus. Oh, tarus nih, Lebahnya 10 tahun. Dalam setahun itu 5 sampai 10 kali Panen. Membentuk madu. Waduh, Panen bisa. Bulan sekali lah nya panen lah. Udah kayak anu lah walet jua lah sebulan sekali panen. Nah, Madu ini dasar anu apa anugerah bujur lah amunnya di anu tuh dijaga ya kalau dijaga nih. Anugerah. Dijagai kan kita nih hakon lagi bubulik setahun sampai 10 kali ya. Iya. Iya, betul. Iya, itu kesehatan ya, kalau habis itu ada nilai ekonominya juga tinggi. Nilai ekonominya tinggi. Gitu. Jadi mun handak madu dari pian nih nah, nang asli di dalam hutan yang pian cari sorangan, yang pian pastiakan keasliannya kalau Iya. ke mana menghubungi, Bang? Kalau tempatnya sama di Warung Kaum. Oh, di Warung Kaum jua, inggih. Nomor WA-nya sama jua. Ya. 0822 5509 7502. Ya, isi 50. Eh, ponsel. Lain. Oh, nah itu tadi ini belum tanu, Bang. Instagramnya sama. Oh, sama apa? Di warung.kaum jua. Oh, warung.kaum. Ada Madu Hutan Kaum ada jua. Kan jadi betakun. Yang anu tadi nah masih apa, masalah khasiat tadi itu nah. Ya kalau kan mungkin anu nih antara yang warna nih yang di gunung tadi, kalau di sungai kan khasiatnya itu sama aja kah atau lebih strong atau lebih apa kayak itu, lebih yang nah kan misalnya Nah, yang di hutan, yang di sungai nih. Secara jujur, Nggih. Dari kalau batukan, batukan itu cepat yang madu gunung menyembuhkannya. Oh iya. Karena lebih kental Untuk madunya. dibari ini nih. Besar mau permintaan. Madunya lebih kental. Ya, nggih, nggih. Madu Madu gunung lah nang madu gunung hirang lebih lah. kental. Ya. Ketika diminum lebih kental ini, kerongkongan tuh kayak full terisi. Oh. Iya. Jadi istilah lokal tuh dibasuhnya lebih teliti lah. Iya, iya, iya. Berarti salah lah berarti anu, bila batukan ya jangan minum madu aja lah. Ya, padahal siapa? Kadada orang yang gitu. Iya, Mat. Nek, nek. Mamaduan. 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 Nah, itu berarti Mamaduan, mamaduan. Mamaduan. Madu, nah, ya kalau Madu jua. Nggih. Tapi ya berdasarkan pengalaman nang kami waktu mencari nih. Artinya kami waktu mencari ini ada jua batukan kadang karena kauyuhan, karena cuaca dingin, jadi ada batuk, minum langsung yang hitam. Jadi menyembuhkannya lebih cepat karena kental di kerongkongan tuh kayak terisi penuh, lebih teliti menyembuhkan bekas radangnya. Iya, iya. Nah, jadi tapi tidak mendiskreditkan madu yang muda lah. Iya, iya, iya. Artinya sama-sama bisa menyembuhkan, cuma lebih cepat. Oh. Yang madu hirang ini lebih cepat. Iya, iya, iya. Karena tekstur kentalnya tadi. Nggih, nggih. Pembeli juga testimoni kan, "Ah, ini cepat, Bang, eh, kalau nya batuk ulun semalam tuh ini jar cepat." Jadi pengalaman sama testimoni pelanggan. Iya, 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 iya. Jadi ada beberapa orang juga yang kalau nya batuk sudah kada beli obat lagi, beli madu. Nukar madu. Nukar madu aja gin di Warung Kaum jar. Iya. Bahkan ada kepala cabang ternama lah, perusahaan apa nih, YP Ya. di Banjarmasin. Ya. Beliau berobat berbulan-bulan karena batuk dan lain-lain, berobat ke medis nih. Nggih. Tidak teratasi, tidak bisa, masih batuk. Terakhir beliau coba, coba pang Madu Kaum, madu asli. Iya. 2 minggu setelah itu datang lagi beliau. Sudah sembuh batuknya. Ampih batukan lah. Ampih batuknya. Sampai sekarang kalau ke Jakarta membawakan bos-bos atasan di Jakarta, Oleh-oleh nih lah. Pasti madu. Madu aja nyata sehat. Nah, kada lagi oleh-oleh nang gantungan kunci lah. Oleh-olehnya. Ini menurut nama jual madu malah. Jangan. Lawan madu ini mun dibawa ke rumah kada sariki bini. Bujur. Madu apa nang disariki bini, Bang? Madu apa? Madu, madu asli jua. Ada terus madu asli nah, tuh sarangnya bawa aja. Lebah-lebahnya. Itu lah mintuha-mintuha sarik. Itu sekampungan sarik kurang. Madu nih orang ya Allah, apa namanya, jenisnya minuman kah makanan kah nang baisi seribuan manfaat ya Allah, Iya. Gasan kesehatan, gasan penyakit, gasan vitalitas ya Allah. Iya. Nah, itu sudah. Inggih. Makanya kada salah pian ya kalau makannya ketupat Kandangan, Iya. Nah minumnya madu. Kaum. Dua ciri khas. Di Warung Ketupat lawan Madu Hutan Kaum. Nah, Jadi insya Allah sehat pian karena sudah sesuai dengan Al-Quran seaslinya, tidak diproses kimia. Ya. Tidak ada proses pemasakan. Kada ada diapai pokoknya. Diapai kada ada jua. Anu aja. Alami, Bang. Madunya nih, khususnya madunya nih. Ya. Iya. Jadi menyembuhkan sesuai khasiat yang tertuang di dalam surat An-Nahl. Nah, Surat. Nah, Apa rel? Kadang betul. Apa, Bang? Apa, Bang? Surat An-Nahl ayat 68 sampai 69. Nang artinya, Bang? Dan ingatlah, nah, ketika Tuhanmu mewahyukan kepada lebah, buatlah sarang-sarang di gunung-gunung, Ya. Nah, di tempat-tempat yang tinggi, di pohon-pohon kayu, Ya. di tempat buatan manusia. Nah. Kemudian pilihlah jalan yang telah Tuhan memudahkan. Iya, nah, iya, iya. Itu. Makanlah dari berbagai jenis buah-buahan. Kemudian di dalamnya mengandung berbagai macam warna dan bisa menyembuhkan berbagai penyakit untuk manusia. Nah, yang demikian itu ialah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang memikirkan. Oh. Astagfirullahaladzim. Nah. Itu di Quran kada kawa manu. Asal yang asli, ya Allah. Asli, asli. Asli. Jadi nang ngalih ya Allah. Nah, itu anu mungkin ada sedikit trik and tipsnya nih, Bang, gasan. Nah, iya, bujur. Gasan masyarakat awam nih. Mun bilang kayak madu asli lawan nang kada tuh mungkin ada sedikit membedakan lah. Membedakan. Kalau mungkin secara kasat mata nih kita ngalih membedakannya nih ya kalau. Iya, iya. Jadi ya. Cara membedakan madu itu sebenarnya simpel, tidak terlalu aneh, dan juga secara umum. Iya. Contoh kata orang, kita menghadapi sekarang teknologi canggih lah, ya, canggih teknologi nih. Bujur. Artificial intelligence. Nah, artificial intelligence, kecerdasan buatan, AI. Ya, ya, ya. Artinya apapun sifat keaslian itu hampir bisa dituruti. Iya. Oh, bujur. Nah, jadi nang madu ini caranya sederhana membedakan. Kalau yang bilangnya madu asli sama madu palsu itu sama-sama begas, bisa. Kawa aja maulah. Kawa maulah membedakan di situ, ada gasnya aja ketika dibuka, cus ya. Iya, padahal ngalih lagi gas nih. Lain lagi. Lain, lain, gas nih. Masuk lah, boleh lah, boleh lah. Kawa jua urang mau maulahakan nang ada gasnya jua ya kalo. Kawa diulahakan zat kimianya yang begas. Tapi jar lo, Bang, ulun suah mendengar bilanya bujur madu asli itu buat dalam kulkas kada beku ja lah. Nah, itu kawa jua. Kawa jua. Palsuakan nang kawa, nang kada beku. Seraba kawa lah buhan ini lah. Menghalalkan segala cara lah. Kawa jua diulah madu asli kada beku, oh, madu palsu kada beku. Ternyata bisa diulah madu palsu itu tidak beku di dalam kulkas. Ada campuran zat-zatnya lah, zat kimia, dan kami pernah menyaksikan sendiri lah. Oh, hebat jua lah. Heeh, jadi tapi pun tidak bisa dipukul rata. Ya. Madu asli semuanya tidak bisa beku jar di dalam kulkas dan freezer. Ada jua madu asli yang beku. Penyebab bekunya itu karena waktu memeras ada terperas anaknya, meskipun setengah badan anaknya yang belum masak itu terperas waktu kita memeras. Iya. Berpengaruh lah. Badan itu bisa membuat beku di dalam kulkas. Berpengaruh berarti. Apalagi anaknya nang pina taparas, anak nang kada paasian. Masya Allah. Nang pina durhaka. Artinya misalnya anak lebah durhaka. Artinya apa? Bilanya handak, ah, ngalih lah masalah ini, jangan main asli atau kadanya. Nah, jadi asli langsung nukar di sini aja ya kalo. Ini asli. Nah. Ya kan anu nih. Oh, iya. Triknya yang nyata kita urang awam paling mendasar lah. Paling mendasar dulu membedakan nang asli lawan kada nih apa, Bang, jadinya? Jadi kalau madu asli itu sambungannya lah. Iya. Anu, beku jua, tapi kalau dikeluarkan dari kulkas bebulik jadi madu. Oh. Nah, itu sih. Yang paling mendasar, paling mendasar itu pian minum dan pian cium baunya. Nah, ini nah. Nah, minum. Minum, minum madunya. Minum madunya apabila tidak ada riwayat keluhan dan lain-lain. Misalnya pian tidak ada riwayat kronis penyakit, tiba-tiba pian meminum madu itu sakit kepala. Ya. Nah, itu. Pusing, sakit gigi. Ya. Nah, itu salah satu tanda bahwa madu itu bercampur bahan lain. Nah, tidak asli. Nah. Iya, iya. Salah satu tanda. Nah, itu dia lah nang maulah anu madu anu nih lah. Palsu nih. Madu palsu nih. Mungkin ada madunya jua ya, kalau misalnya nang 2 liter, madunya 18 liter, banyunya mungkin. Ya, iya. Makanya langsung sakit gigi. Minyak gas ya, minum 18 liter. Kebuihan muntung. Jadi, nah, istilahnya, kalau madu asli, begitu kita minum, bahkan kita lihat 15 sampai 30 menit atau lebih lama lagi, itu efeknya kalau kita pun ada penyakit, efek madu menyembuhkannya itu tidak dengan efek samping. Iya, iya, iya. Misalnya kita sakit kepala, lalu kita minum madu, bertambah sakit kepala. Oh, jadi rasanya efek minum madu asli kayak itu aja. Itu Lain, lain. Karena menyembuhkannya tanpa efek samping. Iya, iya, iya. Nah, jadi pelan-pelan akan sembuh biasanya. Iya, tanpa efek samping lah. Menyembuhkannya itulah. Seribu manfaat tadi, Bang. Nah, ya, iya, untuk penyakit lawan untuk kesehatan. Nah. Bujur, apa ayatnya, Bang? Iya. Sambatakan lagi. Ujungnya tadi lah, di dalamnya terdapat, di ujungnya aja, di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Nah, sadaqallahul azim tadi. Sadaqallahul azim, maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Nah. Jadi insya Allah nih bagus madu yang di anu, tapi seberataan orang lah tahu lah sudah kan manfaat madu nih gasan pengobatan dan gasan kesehatan. Nang kada bagusnya nih ya ada tadi oknum, tapi pina banyak banar oknumnya nih. Iya. Berarti nang ke hutan ini oknum. Kada nang oknum nang memalsuakan. Nah, 2 liter madu asli, 18 liter minyak gas. Ini nang kacau kan. Supaya ada gasnya jadi dalamnya kada jua minyak gas dicampur. Ujungnya orang sihatnya kada ini. Nah, bertambah keluhannya kalau. Jadi pian handak madu nang asli. Nah, madu hutan kaum solusinya. Iya. Madu hutan kaum solusinya. Iya, madu hutan kaum solusinya. Iya. Solusinya. Nah. Menekankan ada madu hutannya nih lah. Iya. Dan ini apa sudah anu lah, Bang, sudah teruji BPOM kah atau apa nih? Itu ada NIB dan halalnya sudah. Oh, sudah halal berarti. Apalagi sudah. Jadi artinya higienis kita, Iya. makanya, dan tidak bercampur apa-apa. Berarti kalau bercampur minyak babi. Bisa jadi minyak babi ya Allah. Minyak babi kan anu, kecuali babinya ikam nikahi. Eh, babinian itu babinian. Yo. Mun handak makan nang ketupat Kandangan otentik jua nang mulai tahun 1800 90. 90. Nah, langsung itu jua di warung kaum. Warung kaum ketupat Kandangan. Katupatnya sehat, madunya sehat. Urangnya pun sehat. Nah, Kalau kena jua ada handak belajar cara memanen madu lawan sidin nih nah. Ya kalau kaya apa nang tahan disangat madu tuh, lawan aku jua belajar. Kada ada disangat madu, kada menyangat. Atau misalnya takutan memanen, ada madu jadi mau ke rumah ulun jar. Iya. Foto, video, kami datangi bisa kami ambil. Nah, cair. Cair. Misalnya beisi bagi hasil. Nah, itu. Misalnya kada beisi berelaan lah. Bilanya kada beisi mau bagi sangat. Aku lagi, aku lagi. Tapi ada terapis sangat lebah nih ya kalau ada, ada. Dua ikong. Dua ikong. Sarundutan nih. Maninggoy. Asli. Jumlah ganjil tuh terapis sangat lebah tuh jumlah ganjil. Pokoknya bilanya 3, 5, 7, 9. Nah, 1001 misalnya. 777. Apa tadi lagi aja? Tang 777. Digulu berataan. Digulu berataan ulang. Taharau. Pokoknya bilanya banyak ada bacaannya lah, Bang ai. Nah, bacaannya tadi mulai tadi lah, nah. Iya, betul. Kan seorang ini kan berhubung kada kawa menjelajah nih umpat mencari madu nih nah. Bacaannya barang lah. Bismillah lah. Bismillah tuh jangan ada kalau itu asal menandakan anu kita nih nah, berikhtiar ya kaya orang apa ikhtiar apa bismillah nih. Iya, iya. Menyatakan pemujaan nih ya, keyakinan. Iya. Jadi bila handak tahan diigut tambuan atau diigut lebah madu. Honey ini tadi. Iya. Jadi bacaan kayak ini nah. Posisinya lah. Kan ada ujung ilat nih. Iya. Ujung ilat. Ujung ilat. Andak ka lalangit-langitan di atas nih nah. Itu jadi dalam hati lat kutilat penyangat iya hulat keriping sapat. Tuh, kada mau diigutnya. Lat iya hulat. Lat cukai kada mau ikut aku di sini. Lat iya hulat. Oke. Kada mau diigutnya. Lat kutilat penyangat iya hulat keriping sapat kada mau diigutnya. Bila kada ingat kan melihat di YouTube. Lihat di YouTube. Pokoknya kada mau diigutnya. Nah, kayak ini. Ilat nang kada mau diigutnya. Sidin mahapali. Kada, tapi lawan inya kada sakali maigut. Inya manyangat. Manyangat. Bujur jua lah. Kada, tapi itu apa namanya nih? Sudah sengaja direkam atau kada direkam, kada kan apa namanya nih? Nggih. Kada pengembalian ke orang bahari itu istilahnya orang baca bismillah aja kawa bajalan di banyu ya kalo. Nah, jadi nah itu tai. Yang mantra-mantra nampur sinopor ya kalau bismillah aku bapupur. Lagi baguyangan. Nah, iya, bismillah aku bapupur 9 bulan bini batianan. Nah, belum kawin. Ya, mungkin ada lagi nang handak disampaikan Bang kira-kira. Anu banar ini nah. Misalnya bagian pian handak melihat proses sidin maambil madu, habis tu perjalanannya channel sidin ada di, tonton di YouTube sidin apa? Di YouTube Madu Hutan Warung Kaum. Madu Hutan Warung Kaum. Di IG Madu Hutan Kaum. Ya. Di Facebook Madu Hutan Kaum jua. Nah, ya. TikTok. Di TikTok nama pribadi Husni. Hei, iya. Nah, itu ulun upload jua proses panen madu atau lebih pribadi lagi di WhatsApp. Nah. Nah. Dan mun gasan di luar kota nih kawa dikirim. Kawa, ya, kalau se-Indonesia, sedunia. Se-Indonesia sudah mengirim. Seduniaan kawa lah. Seduniaan kawa. Kawa seduniaan lah. Bahkan terakhir kebetulan masih ulun ke Malaysia lah. Iya. 5 liter semalam membawa ke Malaysia. Pokoknya ke langit Banganga gin kawa dikirim. Alhamdulillah habis sekali 5 liternya. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah habis. Ada di Instagram ulun tuh, ulun foto di Menara Kembar madunya, yang nukarnya betamuan di Menara Kembar jua. Oh, iya, iya, iya. Artinya ini sudah internasional. Iya. Nah. Suruh gina. Dan sekali lagi jangan diragukan keasliannya. Iya, asli bujur sudah ini. Asli bujur dah. Ya. Jadi karena di waktu penghujung acara ya kalau. Iya. Nah, terima kasih. Terima kasih banyak buatnya Bang Naparin. Iya. Iya, makasih banyak sudah luar biasa kawa hadir kepada kita. Membawa katupat, membawa madu. Membawa ilmu yang luar biasa gasan kita seberataan. Bujur. Terutama bubuhan pian yang handak lebih sehat lagi, langsung aja datangi ke Warung Kaum. Iya. Parut ampih lapar. Makasih banyak jua nah. Makasih banyak. Dan jua jangan kada ingat follow Instagramnya Kesultanan Banjar. Nah, itu aja. Kesultanan Banjar YouTube. Ya. Habis itu jangan kada ingat jua di-subscribe. Di apa lagi, Rel? Di-share sebanyak-banyaknya. Iya. Nah. Komen. Komen jangan kada ingat. Nah. Belakang dulu nah ada bingkisan. Nah. Tim kreatif, mana tim kreatif? Iya, kita jua tim kreatifnya. Nah, yang ini di sini orangnya di sini. Nah. Sebuting aja. Oh. XL ke Bang pian, Bang. XL. Nah. Wah, alhamdulillah. Nah, ada ini, ada bingkisan dari merchandise Kesultanan Banjar. Merchandise. Dari Sweet Eight jua. Iya, merchandise. Kaos Kesultanan Banjar nah, diterimakan Bang lah. Sweet Eight. Nah. Ini wardrobe kita nih. Iya. Nah. Senyum dulu Bang situ supaya Bersih bibir, Bang. Reng. Nah. Sip. Terima kasih sekali lagi gasan Bang Husni Farin. Nah. Bagus kainnya. Nah, bagus kainnya. Tahu jua di kain sidin lah. Ini habis ini bisa pulang-pulang kaos kaum ya lah. Kaos kaum. Kaos kaum. Sampai situ dulu kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.